Ahorita cuál es hacer unas aquí de los huesos. Para que si quisiera colgar. Sí, yo se los presto. Va, chingón. Ya como vieron aquí la banda super valiente, todos aguantándose bien machín, todos tienen ganas de sentir un poco de dolor. Está bien verga, la neta, se siente una camaradería chingón. Me gusta mucho por eso venir a estos lugares y pues, ayudar a hacer este tipo de cosas, la verdad es algo que disfruto mucho. Es para todos ustedes, para que lo vean, lo disfruten y esto existe y pasa, hay que conocerlo realmente, es importante, ¿sabes? Sonido duro, ecléctico, puro. Sonido duro, ecléctico, puro, salido del Pixapsacol. Sonido Macuillicuatl, salido del centro de nuestro Toltecatl. Sonido místico, curador es nuestro medium, salido del que crea desde adentro. Toltecatl Izcalli.